Na ku twa n'wana madana. Oh, wa n'wi challenge a chapati loko chapati loko a ri nyanga a ku be xifula. Na n'wi rhamba futhi a rhambi yena yexe loyi nga wanuna a ringisa ka mina. Wena i Zidrumbanzi, Zidrumbanzi a suka kwini? I Zidrumbanzi a tswariwa kwini la tswariwa kona a tumbuluka kona ka straight Zidrumbanzi a tumbuluka kwini? A tswariwa Xidengele, Departamento Poxa Depressivo de Xidengele, Comunidade de Barranco. A ni ti fihli mina. Zidrumbanzi wa kusuka Xidengele a challenge boss Chapati a ximbuzi swo ku loko a li nyanga straight a ku a mi bi xifula. Ehe, hayi a ni te xibamu, ni te xifula. Ha vo? Ya na ku twa vula hayi a xibamu or kanjhani la xifula. Eh, ni la xifula. Oh, loko a ni kona mun'wanyana loyi nga wanuna hi murhi, a ni bi. Wena wa tshemba swo kahle kahle a vanhu loko a ri tinyanga va boss Chapata ni va ni mani luya nga khonga ni vona na ya ka TV luya TV Limpopo mani luya mhla wa Zulu mhla wa Zulu loko a ri tinyanga a va ku bi swifula nyamuntlha pfuka u nga li kona mundzuku. Mhla Zulu muyivi eGatumu no ntenana nga na chumu luya i muyivi mhlanyi liya. A ni lava ku tiva swo kahle kahle n'wana madala leswi wena u nga huma ka unyanga u tivije u tivije wa mdedewu ne? Baba. U wa mdedewu. Ya ni khongela vhedla poso. N'wana madala ntsini swi nga ku endla wena huma ka swa ka swo huma ka unyanga wena u se u joyina a kereke n'wana madala. Ya le e uma história um pouco complicada, xi lehinyana xitoria lexo ku sungula mina ni tswariwe vun'angeni ni kula vun'angeni ala le ni tlaku hi kona mina hi la ku nga thwasa munguyi wa ni twa ya munguyi loyi a hluphaku tiko la misava leyi lani ka mina mupfala ni munhu a ni xavela a ni xavela ma a ni xavela good a cold drink loko hi ya hi sele ka vun'anga wa ni twa ya na ku ri n'wana madala. Like kokwani wa mina hi yena nga rhanga a ya chayeliwa laha ka huba. Wa Ya. Ni gama mina ni ya tswariwa ka huba ka. Wa ni kuma kahle. Na ku ri n'wana madala. Ni gama ni kula endzeni ka ntumbuluko kumbe ka vun'anga. Ni ta tshama Maputo, ni famba famba ni matiko, hambi Joni ni fikile, hambi Botswana ni nghenile, ni tlhela ni vuyisiwa laha ni nga kona laha. Hi ntumbuluko ni wila hi kwakwanana la hi xibalo la hi ntumbuluko wa ni twa kahle. Na ku twa n'wana madala. E ni ve ni hanya hi swona ni swi tsakela ngopfu se hi sungule ku hambana loko swi ku nsati wa mina a ngheniwe hi swikarhatu loko hi jikajika va ku va teka nsati wa vumbirhi a ni nghena possibilidade kumbe matshamelo ya ku ni va ni vasati vambirhi kumbe a ni nghena mbilu ya ku rhwala vasati vambirhi wa ni kuma kahle. Na ku twa n'wana madala. U na mina? Na ku twa n'wana madala, na ku twa qhuveka, na ku twa n'wana madala. Ya, nsati wa mina a vagwile a lembe ni hafu. Ya. Yo hambanahambana, hi va hi pfala ni mabindzu ya hina, hi va hi tshama hi jiyela mixo hi ku za a vagwa mamani wa muti. Wa ni kuma leswo? Na ku twa n'wana madala. Ni dyiwe mali mina ni nghenile loko u suka la ka Xidengele u nghena u nghena ka Ncayincayi, Masiya, Magudi, Xokwe, Ndhindhiza u ta humela ni famba ni Masajene, Xigubu, Masinjiri ni ta humela Manika ni ta humela a Bere nga Sofala ni ta huma a Mambone ni ta huma Nyarimi ni ta huma la kaya na ni famba ni lava vutomi la nkosikazi ya mina ni li kumanga wa ni kuma kahle. Na ku twa n'wana madala. Hi khulume hi tin'anga, hi khulume swingangane. Hi tin'anga ta tikulu. Ya, leti ta ku a gona la tona la huma nyangweni leti ta ku losa la li nga kona li ku khamba ndzaku. Wa ni kuma kahle? Na ku twa n'wana madala. Manje a ni yi kumanga hlwela nkosikazi ya mina. Nkosikazi ya mina hi dia dez ka Setembro ka 2000, 2000, 2000, 2022, ha swo? Ya, 22. Ya a yo phuza a yo pela thangini a lava ku ti susa vutomi. Ne. Hikuva a va gwile a lembe ni hafu ni mina ni tirhi a hi nchumu hi landzelela yena kutani. 2022 a wa ha li nyanga. Ya ni li n'anga. Okay, is it Rumbanza a swi kota ku a ku hanyisa vanhu van'wanyana? Va kona va nga hanya ka mavabyi hi khulume hi mavabyi mina. Manje hambi sweswi loko u twa hi mavabyi na ku nyika murhi wa mavabyi. Oh, wa mi nyika murhi wa mavabyi mara wa mudedewuxi. A murhi wa mavabyi no a. Oh na ku twa n'wana madala leswaku ku endla leswaku kahle kahle u huma ka swo ka unyanga ku kahle kahle swi ku nyika a ti-problem ka family ya wena n'wana madala. Nyimanita se loko a ta va mahele nkosikazi ya mina a bela thangini a lava ku susa vutomi ni mu humesa era minkarhi ya makuma ora ya vusiku hi famba hi khulumisana na yena a ti minkarhi liya hi khuluma ni demon wa ni twa lero. Ya. Vizinya wa mina hi ve na yena nkarhi lowo no hlongorisa nkama lero yabo. Ya. Hi minkarhi ya madyasi ya zora ku ta vamani vo karhi va vhedla poso va fika va tirha ntirho wa vona va khongela va ku yini loko va n'wi nyiketa a rito nkosikazi ya mina a yangula kotisa munhu wa ni twa lero. Ya. Ka kusuka ka mauma ora ya vusiku a ti lomu ka madyasi ya zora a hi khuluma ni demon loko mi nyika swakudya u hiba i ri kahle kahle a hi ni demon yabo. Ya. Hi lani ni nga hundzuka kona mina hi bya sezora ni masindza mina lowu ya manyingi a ni kume hi dejo masindza 5 5 ni hlivile nyikela ka vamamani lava mani lava ku hi nga ta teka hi vatsongo hi ta gwela vakulu va ta la kaya a swo. Ya. Ni hundzuka ni landzelela nkosikazi ya mina lexi ni nga na xona laha kaya lani xi hambeti mamani lwiyi a yi kerekeni sweswi. Ya. Hi laha ni nga suka kona ku hundzuka se ni fumiwa hi mapostolo va ta teka a mitundu maphulaphula tinguvu swilo swo hambanahambana swa ndlela ya vun'anga a swo leswo. Ya. Se ni fumiwa hi kereke. N'wana madala i ntswini swi nga ku endla wena u za u pfumela ku ti-answer to wena a ti endleriwa hi vanhu va kereke na wena u li nyanga leyi i nga paruriwa i tlhela i pasa a wu parula i tlhela i pasisa i nga na xitifiketi xa ku kahle kahle yo ya lapha a vanhu hu nyanga la yona. Ivi matimba ya Xikwembu fika a ma va wona nsati wa mina nga va hi wona na lapa vanhu va hanya hi wona kumbe va va ya n'hweti swoleswo. Ya. A nghena wona ya damu ni swoswi na lapa vanhu va vanyingi ni nge konti va nga ta na vatshili van'wanyana va hanya mati yena ni nga n'wi hanyisi avo. Okay n'wana madala. Hi nghena lomu ka hinkwako hi nga nghena lomu manika kwihi kwihi a va nga n'wi koti. Ya. Manje a ya kotiwa hi mapostolo a va n'wi nyikanga murhi mapostolo va yo n'wi khongelela linyi madimoni leliya li nga li na yena wanene. Ya. A wisiwa hi demon a nga wisiwi hi murhi wa n'hweti. Okay. A nga wisiwi hi mavabyi ya n'hweti a cheliwi mavabyi hi demon. Okay, na ku twa n'wana madala, na ku twa n'wana madala. Ka nkarhi wa sweswi a ni yanga kerekeni pulike hi ni xikoxana la kaya xi karhatekaku xa titiya wa mina xi nga henhla ka masenti talo wa malembe waneta. Na ku twa n'wana madala. Xantawu hi nge suki hinkwerhu la kaya waneta. Ha na ku twa n'wana madala. Ntawu ni salele mina ni n'wana wa mina pala hi tendela madala manxi pulike yena nompodi a sala yena hi leswi swi nga hetiseli swona ntawu tenge siku ni siku a kumeka kerekeni yena ngopfungopfu yena wa ni twa lero. Na ku twa n'wana madala. Hi lani bo hayi siku ni siku na ku va swa ku nompodi a tsandzeka ku ya kerekeni ne hi lani mina loko se hi ta va yi hanyile hi pfuxa mabindzu ya hina a vana va hina kuma mintirho hi hanya vutomi linene hi nga ha tluli nchumu hi nga ha chuchiwi nchumu hi nga ha tlhaveliwi nchumu hi hanya hi rito la vhedla poso hi rito la Xikwembu u na mina. Na ku twa n'wana madala. Ni ku no leswi va mahaka va muxavisi leswi va mahaka va muxavisi. Oh, mhlavisi kahle kahle na yena i borladori a munhu lo kahle hi nga tshemba hi teka munhu lo kahle kahle hi teka vutomi la hina hi nyikela ka yena swa ku para hi pfuna hi humelela hi va na swa ku karhi emisaveni mhlavisi a nga swi koti leswi. A ku na nchumu lahaya n'wana mamani laya wa ya nyikiwa gona na xipoko u ya ganya hi lona a loko tirha mi ya va le pakati yin'wani mali ya ka yena yin'wani mali yi sala na wena ma endzeni ka 5 years 10 years u teka mulova u ya tirha le ka vona le. O mhlavisi kahle a ku nyika swa ku a ku nyika murhi ku vona ka wena ni ndlela u believaku hi yona u kholwaka hi yona u nga ku byela swa ku kahle kahle a ku nyika murhi a murhi ta ku nyika u va ni mali mari loko para dejani loko ndla ka dejani wena u ta gama wo vuya tirhela yena ne. Daigo Boy, não tem dinheiro. Natura é mais rico que Daigo Boy. Natura é mais perto que Daigo Boy. Natura tá desafiando Daigo Boy. Pra lutar de boxe quando você é grande. Você é grande. Você é grande.